Xab Loos Vaj Meeb Yeej. Pab no tib pab hluas nkauj. Noj ntxim qab tiag tiag li. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. Tej hauv no mas noj mas qab tiag tiag, noj dib tuav thiab noj kua mij kib thiab. Ci pob ntseg npua ci thiab. Qab tiag tiag li na. Tuaj nrog peb noj. Ib pliag no peb tseem yuav rov qab mus ntaus pub no. Tus no puas tab ntaus ncaj tas tas li. Tus no na. Peb tug no puas tab ntaus mas tus hauv nruab nrab no mas ntaus ncaj tas tas. Neeg coob tiag tiag. Noj qab tas zog li os. Ntawm no yog tuav qaub. Qaub tuav qab tas zog. Qab tiag tiag li na. Tuaj nrog peb noj. Tus tom no yog phauj Khua. Los tuav qaub peb noj na, tus tom no na. Nws tuav qaub qab tas zog li, tsis txaus noj li na. Leej twg noj nws xim mws mas noj nco ntsoov li. Noj nco ntsoov lwm zaus tuaj nrhiav nws tuav noj xwb ntag na. Ua, tus tom no puas tab sawv sawv noj, tam sim no nws sab dhau nws cia li los zaum noj thiab tus no na. Neeg coob tas zog li. Cov no yog cov ci. Hnub no yog tib co txiv neej ua rau poj niam noj na. Cov txiv neej yog cov ci nqaij thiab tuav qaub thiab. Ncho pa tas zog li. Tais no yog tais caj. Noj ntsim tas zog li. Ci hws tawm lug xwb ntag na. Ob tug no yog ob tug rog rog thiab mas ci mas hws tawm lug xwb ntag na. Sov tas zog li. Tus tom no ces ncaj tiag tiag li os. Noj pob ntseg npua, ntsws kua txob ntsim dhau lawm, chim no tus Hmoob toj siab no los noj dib, noj dib kom laj laj siab rau nws yuav rov qab mus ntaus pub nrog. Rov qab los faib nqaij kiag thiab na, tsis txaus noj li. Lub laug cam los loj tas zog li thiab na. Lub laug cam no muab poj niam lub siab los tsuav kiag. Lub cam no ua maj huam cai kiag lub laug cam no. Ua tau muaj peb lub plaub lub, lub no tseem txeeb sab pom thiab lawm lub no. Lub no lom zem tas tas li os. Leej twg nyob ze ces tuaj na, ib tsoom phooj ywg na. Nej tsis tuaj ces tu siab li ntag na, lub no na, leej twg tsis tuaj na. Teb chaws xav xum mus ces hnub no yog hnub lom zem tshaj plaws. Qhov na. Lom zem tag tag puag pem no. Pem no yog ntaus qe hlau na, ntaus qe hlau thiab lawv ib txhia lawv zaum pem rooj no noj, nyob rau pem no lawm, pem lub tsev pem no lawm. Tus no tuav lawm nws li qaub los na, los peb noj qaub na. Qab tas zog na tus no tuav na. Qab tiag tiag. Qab tiag, no kuv muag los. Qab tiag kuv muag los. Cov no yog cov qaub txiv neej na, cov no na, txiv neej tuav cov no. Cov no mas yog tuav. Nej laib pes tsawg? Ho lawv laib pes tsawg? Laib ob los? Leej twg laib? Nej cov yog dawb los? Cov qhav xias mas heev tag tag li os. Zaj nram no cov qhav xias. Laib tsib lub kiag, laib tsib lub kiag tam sim no, laib tsib lub.